Bencana angin puting beliung nibénin Buléléng, pamekas ring wewidangan Kubu Tambahan. Sangkaning bencana puniki kantos ngaonang makudang-kudang paumahan krama irika. Angin baret rauh ring galah 7 langkung 15 wengi, daweg rahina Redité. Angin nglindus dahat ageng kantos ngotuang osah krama irika. Angin baret punika ngaonang wiadin ngrusak makudang-kudang paumahan krama. Ring Banjar Dinas Kubu Anyar, Désa Kubu Tambahan, wénten limang paumahan krama ring pasisi Segara Kubu Tambahan sané kakantenang rusak. Kerep ipun kaampehang antuk puting beliung. Silih tunggil krama Madé Swardika ngangkenin, rikalaning wénten angin puting beliung, yadian wantah itungan detik, nanging prasida ngaonang paumahan. Daweg punika ipun wantah mautsaha nylametang keluarga ipun ring kawéntenan angin baret saha sabeh. Naik, mana ada 2 detik. Nang belakang, Bu, berarti yang setengah rumah sih tenang, aman, aman, aman lah. Kalau keselamatan anaknya, Bu, anak, Bu. Pas jam 7 itu, Pak? Jam 7. Pas Pak sedang udiang, Pak? Yang kaya, manus, kamar mandi. Makanya orang ngendok iya. Pas, Bu, langsung, Bu. Anginnya, Bu. Dari mana datangnya? Lockdown, Bu. Dari pantai? Iya. Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Buléléng taler kantun nyelehin indik pawesana sangkaning bencana inucap. Anggan jani taler sampun nyalurang bantuan sajeroning ngirangin tetegenan krama. Yang kena angin puting beliung, kami hari ini melaksanakan peninjauan langsung dan langsung kami menyerahkan sembako. Jadi sembako kepada warga masyarakat yang terkena angin puting beliung. Terus untuk kerusakannya gimana nih, Pak? Jadi untuk kerusakannya kami sekarang kan yang pertama mengadakan pendataan terlebih dahulu. Nanti setelah data ini masuk yang akan disampaikan oleh Bapak Perbekel secara langsung, kami juga mendata, nanti data yang kami terima dari Pak Mekel ini tentu kami nanti akan inventarisir di tingkat dua, terutama di BPBD. Bencana nénten kantos ngambil urip krama. Manut data BPBD Buléléng, ketarka bencana inucap ngemocolang kantos 20 yuta rupiah. Komang Yuda.